عقيدة أهل السنة والجماعة في مسائل الإيمان والكفر. Ахьлу сунна вал джамаӀатан Ӏакъидат, ийманан а, керстаналлин а хеттарш хьокъехь. Муха ю ахьлу сунна вал джамаӀатан Ӏакъидат ийман белхашкахь а, керстаналли белхашкахь а? И билгалдоккхуш яздина жайна ду хӀара шайх доктор Ясир БурхӀамис. Хьовса вай, хӀун боху кхо. لا يكفر مسلم معين. Цхьа бусулба стаг къаста а вина, хьенех кафир ву аьлла такфир дийр дац. Муха бусулба стаг ву иза, кхуза вуьйцург? ثبت له حكم الإسلام, иза бусулба хилар шен хьокъехь сецна волу. Ла илаха иллаллахӀ аьлла, бусулба дине веана волу стаг вуй, и къаста а вина, хьенех кафир ву аьлла, цуьнан такфир дийр дац хьуна, إلا بعد بلوغ الحجة, цуьнан цкъа хьуджат хӀоттийна а бен. Муха кепара хӀотто дезаш ду и хьуджат? И хьуджат-м хӀоттийна, и хьуджат-м дӀакхаьчна, ма бохий дуккхаммо. Муха хьуджат ду и хӀотто дезаш дерг? التي يكفر المخالف لها. Цу хьуджатах бӀоставаьлларг, и тӀе ца эцнарг керста хир волчу кепара кхоччуш къеггина долу хьуджат ду-кх иза, цуьнан хӀотто дезарг. ونقل الإجماع على ذلك, иза иштта хиларан Ӏелимнехан иджмаӀ далийна хьуна. Ӏелимнехан и гӀуллакх иштта ду аьлла, Ӏелимнехан хилла барт аьлла далийна хьуна Ибн Хьазмин аз-ЗахӀирий, Ибн Хьазм аз-ЗахӀиричо. وأقره, цуьнан мукӀарло а дина хьуна. И цо далийна долу иджмаӀ иштта ду, и нийса ду аьлла мукӀарло а дина хьуна. Хьан? Шайхул-Ислам Ибн Таймия, Ибн Таймият, في منهاج السنة, Минхаджус-Сунна олуш долу шен жайни чохь. Дика ду. ТӀаккха и хьуджат муьлха белхашкахь хӀотто дезаш ду иза? سواء, цхьабосса ду хьуна, أكان الخلاف, и къовсам балахь а, في الأصول, Ӏакъидатехь, أم في الفروع, я фикъхангахь, башхалла а дац хьуна. Оцу шинна хьолехь, оцу шинна меттехь ду хьуна и хьуджат цкъа хӀотто дезаш, и хӀоттийна а бен, ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дине чу веанчу стагана хьан кафир ву аьлла хьукм дан йиш йоцуш. Иштта кхидӀа цу хьокъехь долу бехкамаш, цуьнан дуьхьалонаш юьйцу шайхо, церах шозлагӀа хьахдо цо цу бехкамех: العذر بالجهل, ца хаарна бехказло хилар. والمقصود بالجهل المعذور فيه, шена бехказло луш йолу жахӀлал, шена бехказло луш долу ца хаар, ца довзар бохучух лууш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Стагана ца хаьа, цуьнан ца девза аьлча, вай вуьйцуш верг и муха ца девзарг ву хаьий хьуна, и муха ца хууш верг ву хаьий хьуна, عند أهل العلم, Ӏелим нахана гергахь. Наха-м вайна юкъахь лелачуьнца-м, вайна юкъахь хезачуьнца-м вай дуьстича-м, Къуръан дӀакхаьчна, массо а матте гоч дина, интернет ю, бусулба дин массарна девзаш ду, тӀаккха ца хаар дац. Массарна хууш ду, ца хаар бохуш долу хӀума дӀадаьлла боху. Амма Ӏелим нахана гергахь цунах лууш дерг хӀун ду хаьий хьуна, боху цо. Ӏелим нахана гергахь и ца хууш верг, ца хуучун бехказло ю аьлча, и вуьйцуш волу ца хууш верг, и муха барамехь я хӀун хьал долуш ву хаьий хьуна, и билгалдо цо вайна. الجهل الناشئ عن عدم البلاغ, шена дӀа ца кхаьчна волу, шена нийсо бакъдерг дӀа ца кхаьчна волу ца хууш верг вуй, и ву хьуна цигахь вуьйцург боху. لا عن الإعراض عن الحجة البينة, къеггина долчу, билггал долчух, цу хьуджатах дӀавирзинарг вац хьуна и ца хууш верг. كتابا وسنة, Къуръанах, хьадисах дӀавирзинарг. И къеггина долу, цу нийса долчух дӀавирзинарг вуй, и вац хьуна и ца хууш, чехь бохуш вай вуьйцуш верг, боху цо. ХӀинца ма гуттар а 21 хуттург хуьлу цхьаболчарна. И боху-кх вай а аьлла. Къуръан, хьадисах дӀабирзина ма бу хьенехар а, минехар а, бакъдерг ца девзаш ма бац уьш. Царна хаа ма хаьа, гуш ма ду царна. Цкъа сиха ма ло, ладугӀу вай шайхе кхидӀа. فإن من بينت له الحجة, шена хьуджат билгалдаьккхинарг вуй, шена хьуджат довзийтинарг вуй, التي يفهمها مثله, и санна волу ахь кхечуьнга дийцича, и кхетар волчу кепара, и кхетар волчу барамехь ахь хӀокхуьнга а дийциний, хӀара санна верг кхин милла а кхетар волчу кепара и кхето хьо хьаьжний, мила ву и хьажа везаш верг? Со хьаьжна, ас дийцина, ас дӀакхачийна, аса аят а далийна цуьнан, АллахӀ ширк дарна гечдеш вац аьлла, бохуш дерг, и дерриге а цкъа собар де, юха а мила вуьйцу шайхо? من قبل أهل العلم, Ӏелам нах кхара дан дезаш ду и билгал. Хьайна а ца девзаш волу хьо вац и билгал дан дезарг. Хьуна аят дало хиънера, хьуна ширк, куфрал бохуш терминаш йовзар аьлла, хьо вац. И билгалдаьккхича, ахь билгалдаьккхича кхачо яц иза. Ӏелам наха билгалдаккха дезаш ду иза. ХӀунда аьлча цу юкъахь дуккха хеттарш ду, цу юкъахь дуккха цакхетамаш ду, цу юкъахь дуккха ойла карча йиш йолуш долу хӀуманаш ду, цу юкъахь дуккха Ӏилма оьшуш долу хӀуманаш ду, цу юкъахь дуккха Ӏелам стагана бен девзар доцуш долу кегий белхаш ду. Цундела Ӏелам стага даккха дезаш ду и билгал. Ахьий, асий даккха дезаш дац иза, Ӏелам стага даккха дезаш ду и билгал. وأزيلت, и билгалдаккхар муха хила дезаш ду? وأزيلت شبهاته, цуьнан берриге цакхетамаш буй, уьш дӀабаха безаш бу. Ас дӀадийцина, кхидӀа бала а бац, и хьуджат дац. Ас аьлла, цо тӀе ца лецира, и хьуджат дац. Со кхето хьаьжна, и ца кхийтира, и хьуджат дац. Цуьнан берриге цакхетамаш, хьо кхето хьаьжна, хьо дийца хьаьжна, хьо нийсдерг билгалдаккха хьаьжна, амма цуьнан хьоьга дуьхьал схьадуьйцуш хӀуманаш ду, хӀокхахь аят дац, хӀокхахь хьадис дац, хьенех Ӏелам стаг ца боху, вукху жайнахь дац бохуша, цакхетамаш бу цуьнан. И цакхетамаш, ахь хӀора цакхетам ша-ша боккхуш, охьабилла безаш бу цуьнан. ХӀан-хӀа, иштта дац, Ӏилманца иштта ду бохуш, хӀора хӀуманна дуьхьал далил далоша, и берриге цуьнан цакхетам цкъа дӀабаккха безаш бу ахь цуьнгара. И дерриге кхочуш хиллачул тӀаьхьа, فأصر على شركه, тӀаккха а шен ширкан тӀехь дӀавахара иза. Кхин хьуна дуьхьал ала хӀума а доцуш, ахь дуьйцуш долчун дуьхьал дало кхин цхьа а Ӏелам стаг я далил аьлла, жайнара аьлла, хӀума а доцуш, цо хьан мел далийнарг ахь Ӏилманца доха а дина, хӀора ша-ша доккхуш охьа а диллина, кхин ша дуьхьал хӀума ала доцуш ша висича, тӀаккха а шечунна тӀера ца волуш, хӀан, сан хьоьга ала а, дийца а хӀума дац хьуна дуьхьал дало, амма со сайн ширкан тӀера юхавер вац аьлла, цу тӀехь дӀавахара иза. فهو, и ву хьуна и тӀаккха, ممن قال الله فيهم, АллахӀа шен хьокъехь аьлларг: لهم قلوب لا يفقهون بها. Церан дегнаш ду кхеташ доцуш, иштта кхидӀа аяташ даладо цу хьокъехь. Вуьшта аьлча, хӀинца и ву хьуна и шена такфир деш верг. ХӀинца и ву хьуна и шена бехказло ца луш верг. ХӀинца и ву хьуна ахь шена хьуджат дӀакхачийнарг. ХӀинца и ву хьуна ахь шена нийса дерг билгалдаьккхина, цунах кхета а кхетта, цунаха юха ца волуш, цунаха, цу нийсонаха букъ берзийнарг, хӀокхахь аьлла волу, цу нийсонах дӀавирзинарг, и ву хьуна вуьйцуш верг, боху шайх Ясир Бурхамис. ТӀаккха кхуьнан къамелехьа кхо вайна билгалдаьккхий, стагана цхьа къастийна хьенех кафир ву аьлла хьукм дале хьалха, цуьнан къеггина хьуджат дӀакхачо дезаш хилар. Цуьнан цакхетам ца буьтуш, къеггина цуьнан хьуджат хӀотто дезаш хилар. Иштта бехказло ца хаарна хилар дийци кхо. ТӀаккха юха а ду-кх вай хаттар. ХӀара шайх доктор Ясир Бурхами ванах хӀара а ву техьа мурджиит?